Maziko Matemba, Chairperson of the Malawi Network of AIDS Service Organizations, Your Excellencies, heads of diplomatic missions and all members of the diplomatic corps here present, all the partners and members of the Tonse Alliance, Honorable Binton Kunsaira, Member of Parliament for Lilongwe Msinja North Constituency, and all the members of the Parliament here present, Senior Chief Chiseka and all the traditional leaders here present, Apostle Mike Chisale, officiating clergy, and all religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Welcome to Mitundu Primary School ground here in Lilongwe. Today is 1st December 2020. 1st December is a special day all over the world because it is the day that we remember HIV and AIDS and the people that died because of that disease. Today is World AIDS Day. This event is World AIDS Day commemoration, but at the same time, it is the International AIDS Candlelight Memorial. So these are two events rolled into one. There will be specific activities that will be done as we are commemorating World AIDS Day, but there will be other specific activities that will be done because we are also commemorating the International AIDS Candlelight. Our guest of honor, ladies and gentlemen, many of our family and friends have passed on because of AIDS. For that reason, we would like to remember them. And we use the next minute to also reflect on HIV and AIDS and what we can do to fight this disease. May I now invite all of us to rise on our feet and observe 1 minute of silence in memory of those who died of AIDS. May we rise, please. May their souls rest in peace. May we take our seats. Olemekezeka a State President, takulandirani kuno ku Mitundu, ndipo dera lili lino afumu ake ndi afumu aChiseka. Anthu awo ndi amene akuombera m'manja komanso kutcha anthu ngululuwo. Ndiloleni, olemekezeka State President, kuti ndidzutse a Senior Chief Chiseka kuti abwere atipatse malonje. Ulemu upite kwa State President Dr. Lazarus Chakwera. Ulemu upite kwa kunyumba kwawo Monica Chakwera. Ulemu kwa Vice President Dr. Saulos Chilima, nduna zonse za boma. State President, ife kuno chachikulu takulandirani ndi manja awiri. Imvani mu mtima kuti. Mwalandiridwa. Chothokoza ndi msonkhanowu kudzachitira kuno, mwatikweza, anthu atidziwa. Mukadachitira ku tauni. Ine ndikusowa chothokoza tele ku misonkhano ngati imeneyi, titero kuti muzibwera ndithu kudzachitira kuno. Ife misonkhano yotere timayifuna kwambiri. Ndimati ndipepese kwa anthu amene azungulira kuno kuti mmene ndayimirira msonkhano wandale sipafunika zoyankhula zichuluke, chachikulu chikhale kulandira msonkhano. Tiyomaliza, ndipereke kuthokoza kwa anthu amene ine akundisunga kuti ndikhale mmene ndililimu. MP Abington Kumtsaira, munthu wabwino, Masinyo Chief mati mulilongwe muno abwino, acheya akhanso aboromani oyenera tamambwereza, a DC aboma la Lilongwe apalani, DC wabwino, mabungwe onse amene agwira ntchito pano, alendo onse, amayi ndi abambo. Pomaliza, ndipemphe apurezidenti kuti mudzachite msonkhano wa ndale kuno kuti ife tidzakuwuzeni zabwino zimene zichitika kuno, zoyipa zimene zikuchitika kuno. Kuli kukuchitika zinthu kuno, ine sindinali mmene ndililimu. Lero ndalemekezedwa kuti senior chief chifukwa cha inuyo. Achingala sagulupuso nati chifukwa cha inuyo. Zimene zinzabwino, zoyipa pasukulu pano andipatsira mapepala kuti inuyo amatini yankhule, ndilakwitsa. Msika kudapsa, pafunika niyankhule, ndilakwitsa. Apolisi asopogona kuti ndiyankhule, ndilakwitsa. Apurezidenti, dzabwereni kuno, wanthu tili kukufunani. Ndima ochepa amenewa, mundilole ndibwerere pansi. Zikomo kwambiri. Alakwitsa kodi gogo? Ngati atapo alangira mwana wa mfulu, iwe mwana wa mdzakazi umakamvera nawonso malangizo pomwepo. Koma pempho ndi limenela kuti mubwere kuno kuti adzamasuke, aone kuti ali nkhani amenewo. Zikomo kwambiri, athokoza State President. Amayi ndi abambo, takonza kanyimbo kamene tinafuna kuti timvere nthawi ino. Ndikuona kuti anzathu ku stage uko akonzeka kale. Tili ndi katswiri odziwa kuimba, Skefa Chimoto, amene akufuna kuti atipatsire nyimbo imeneyi. Pamene akukonzeka kuti atipatse, amaziko Matemba, tikupemphani kuti mukonzekere kutiyankhula ikangotha nyimbo imeneyi, akuti kanthawi pang'ono. Okay, chabwino. Okay, zikomo kwambiri. Akuti akufuna kuti awambe kaye ng'oma chifukwa choti kunjaku sikunachite dzuwa lokwanira yayi, ndiye akawamba ng'omayo, zikati zakonzeka atiuza kuti atipatse theme song yathu. For that reason, Your Excellency the State President, ladies and gentlemen, allow me now to invite Mr. Maziko Matemba, the chairperson of the Malawi Network of AIDS Service Organizations, MANASO, to come and address us. Thank you very much, Your Excellency, ladies and gentlemen. His Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Her Excellency Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi, the Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Catherine Gotani Hara, MP, Speaker of National Assembly. Honorable Khumbize Kandodo Chiponda, Minister of Health and all Cabinet Ministers. Mrs. Janet Banda, Deputy Secretary to the President and Cabinet and all government officials. Senior Chief Chitseka, members of the clergy, civil society organization present here, all protocol observed. On behalf of Malawi Network of Service Organizations, MANASO and Manet Plus and civil society, and indeed on my own behalf, it is a great honor to say a few words at this occasion of World AIDS Day 2020 amidst COVID-19, with a theme, Global Solidarity and Shared Responsibility as we remember, take action and live beyond HIV. Muchichewa tikuti tiyende limodzi pamene tikukumbukira kuchitapo kanthu pogonjetsa HIV. Your Excellency, first allow me to express our sincere gratitude to you, Your Excellency, for accepting our invitation and gracing this important occasion. Your coming to this commemoration signifies your total commitment and support towards HIV and AIDS response in Malawi. MANASO is a coordination of civil society and community working in HIV response. It was therefore chosen by your government to be the coordinator of the World AIDS Day, recognizing that civil society and community are central to the fight against HIV and AIDS. Your Excellency, the civil society asked me to congratulate you through your Minister of Health for being one of the few countries that have made the UNAIDS 90-90 targets by the year 2020, and is already making progress in meeting UNAIDS new targets of 95, 95, 95 by the year 2025. Our guest of honor, Your Excellency, amidst these successes, we as a country are still lagging behind in the reduction of new infection. Malawi, as a member of the Global Prevention Coalition, composed of 25 high-burden countries, subscribed to the reducing of the rate of HIV by 75% by the year 2020, from the baseline of 2010. By the end of last year, 2019, we had 33,000 of new infection, which was a reduction of 41% from the baseline of 2010. To meet the 25% reduction target this year, we are supposed to have reduced to 11,000 new infections, but we are lagging behind. We therefore collectively have a lot of work to do to minimize the new infections. As civil society, we are hopeful that with the long, strong top political leadership that we have shown by personally attending this commemoration will help us to resolve the bottlenecks that we face in bringing combination prevention packages to scale, such as inadequate HIV prevention financing and the creation of conducive legal environment for HIV prevention in order to leave no one behind. Talking about inadequacy of HIV and AIDS prevention financing, our assessment through the civil society shadow reporting shows that Malawi only allocates 9% of the total HIV funding towards prevention, against a recommended 25% recommended by the Global Prevention Coalition. This should be a concern of all of us as a nation, including civil society and communities into the fight against HIV. Your Excellency, the civil society and community groups have a solution to help to address this infection problem. We have experience and expertise, and we are foot soldiers as we have managed to contribute the decline of new infection in Malawi from 111,000 in 1992 to around 33,000 in 2019. Further reduction of new infection can be achieved through social contracting to civil society and social marketing for the combination prevention packages. Civil society and community groups want to thank the government of Malawi, the Global Fund, the United States government through PEPFAR, and UNAIDS for supporting HIV and response in Malawi over the years, where we have, as at the end of October 2020, 851,331 people on ART treatment, which has prolonged their lives. This year, 2020, is unique that Malawi as a nation is jointly commemorating the two separate events of World AIDS Day and International Candlelight Memorial. The International AIDS Candlelight Memorial is observed annually to commit to the memory and honor those who lost their life to AIDS-related illnesses. Those that have been in the front are fighting against the rights of people living with HIV, and to celebrate the strides that we have made in the HIV response. It also provides the opportunity to encourage those living with HIV to champion fight against HIV and AIDS, to advocate for increased resource allocation towards people living with HIV organization and greater involvement and empowerment of people living with HIV. Your Excellency, the local civil society organization working in Malawi in the area of HIV and health sector would like to request you an audience with Your Excellency at your any time to you. We would like to have an opportunity to meet you face to face and to discuss our role on how we can contribute to the 2030 agenda of eliminating HIV as a public health threat. We, the civil society, pledge also to continue working with the key funding partners in Malawi, the Global Fund, the American government through PEPFAR, to ensure that they are supporting programs that are conducive to the needs of the affected communities. Finally, allow me to congratulate the support provided to us as we organize this event by the government of Malawi and other development partners. With these few remarks, Your Excellency, I thank you for your attention. May God bless you and the First Lady and the Mother Malawi. I thank you. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi a Maziko Matemba kuchokera ku bungwe lija la Manaso, kulankhula ndithu mwachindunji. Olemekezeka President akuti dziko la Malawi likugwira ntchito yotamandika kulimbana ndi matenda a AIDS, komabe tisatayirire chifukwa mtunda udakalipo. Ndiye pena umati ndiwe kalulu, ndiye akuthamangitsa anthu osaka kwaona tali patali kuti ndimweko kaye madzi pang'ono, nkuyiwala zoti kumbuyo ku anthu akukusaka, ndiye amadzakugwirira pomwepo. Ndiye akuti tisafowoke, tipitirizebe kulimbana ndi matenda amenewa. Boma lipitirize kuonjezera ndalama akhudzapo nkhani ya prevention, kupewa kuti anthu asatenge kachilombo ka HIV pa magawo osiyanasiyana olimbana ndi matenda amenewa. Zikuoneka kuti ku gawo limenelo, olemekezeka President, panafunika titaunikapo ndithu pamenepo. Ndalama sizikuperekedwa zokwanira kuti mabungwe agwire ntchito yothandiza kuwadziwitsa anthu njira zakapewedwe ka HIV. Pofunika kuwunikapo pamenepo pamene tikutsindika kuti leaving no one behind, aliyense akhudzidwe, atengepo gawo, tisasiyane iyayi. Ntchito imeneyi si ya awo, ndi ya ife tonse. Kuthokozanso ku UNAIDS, PEPFAR, Global Fund komanso boma la Malawi chifukwa choti akuchita ntchito yotamandika kuthandiza ndi ndalama komanso upangiri polimbana ndi matenda amenewa. Pamene tikupitirira ndi mwambo uno, zolengeza ziwiri zitatu. Choyamba, ndikungokumbutsana kuti nkhani imene tabwerera pano ndi ya matenda a AIDS komanso kukumbukira abale ndi anansi amene anatisiya chifukwa cha matenda amenewa. Pa chifukwa chimenechi, ife amene tidakali moyo tisafokere kulimbana ndi matenda amenewa. Tikumbutsane, kuyezetsa kachilombo ka HIV ndi kwaulere, tikhoza kupita kuti tikayezetse. Anthu ena akhala akudandaula, iyayi, nkhani ya chinsinsi imavuta, umapeza kuti ena amakaulula. Koma masiku ano zinthu zasintha ndipo anzathu achipatala akukangalika kuyesetsa kuti chinsinsi chikhalepo chokwanira. Ndiye tiyeni tipite tikayezetse. Kuyezetsa ndi kwaulere ndipo akatisungira chinsinsi. Komanso nkhani ya mdulidwe wa bambo, pamalo pano pali chigalimoto chimene ayikamo zinthu zosiyanasiyana ndipo muli uthenga wokwanira. Ngati muli ndi mafunso ena aliwonse okhudzana ndi kufunika kwa mdulidwe wa bambo, mukhoza kupita kukafunsa mmenemo komanso akakulangizani zimene mukuyenera kuchita. Chonde tiyeni tisanyozere. Komanso nkhani yakulera ndiyofunika kwambiri. Mukaona pamalo pano pabwera amabungwe osiyanasiyana amene akonzeka kutiphunzitsa njira zosiyanasiyana zimene tingagwiritse ntchito kuti tizilera mmakukamu, tizilera, tisamangobereka ana ngati kalekale iyayi. Mwayi ulipo, anthu amene wabwera pano kuti atithandize komanso atipatse njira zimenezi. Zinanso za izo ndi zaulere, sanangobwera pano kuti adzakongoletse malo ano ayi. Chonde tiyeni tigwiritse ntchito anthu amene abwera pamalo pano, tiafunse zimene tingafunse. Kwa amayi pali uthenga wapadera kuti pali anthu amene abwera kudzayesa khansa ya khomo la chiberekero. Pamene tili pano, kuseriko ambiri a ife kumbuyo kwathu kuli makalasi kumeneko. Kuli anthu amene akuthandiza amayi ngati akufuna kuyesa khansa ya khomo la chiberekero kapena ngati akufuna kudziwa kuti kodi ndingatani. Nanga sikuno ndabwerera msonkhano, ndiye mwina mungondilangiza kuti ndidzabwere tsiku lina. Chonde amayi, tisanyozere, tiyeni tipite kumeneko kuti tigwiritse ntchito mwayi umenewu, chifukwa zinthu zina sizibwera kawiri pa moyo wa munthu, zimangobwera kamodzi nkumakadandaula kuti ah, muja adabwera muja chikhala ndakafunsa. Ndaona kuti anzathu amene anakonza kuti atipatse nyimbo akonzeka, ndi apempha kuti angokhala choncho pamene ndikufuna ndidzutse amene atilankhule apa, Maria Jose Torres. Akangomaliza kuyankhula, ndikupemphani Skefa ndi bandi yonse kuti mutipatse theme song. Thank you so much, Skefa, for understanding. Your Excellency, ladies and gentlemen, allow me now to invite Miss Maria Jose Torres, Resident Coordinator of United Nations, to come and address us. Thank you, Your Excellency. Good morning, Muli bwanji. Your Excellency, the President of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera. Your Excellency, First Lady of the Republic of Malawi, Monica Chakwera. Your Honor, the Vice President of Malawi, Dr. Saulos Chilima. The Right Honorable Speaker of Parliament, Catherine Gotani Hara. Honorable Minister of Health, Kandu Chiponda. All cabinet ministers present here. Ms. Janet Banda, Deputy SPC, and all senior officials present here. Mr. Masiko Matemba, Chair of MANASO. My colleagues in the UN, UNAIDS Country Director Nuha Sisay, the representative of UN Women, Clara Anyangwe, and all officials from the UN present here. Senior Chief Chitseka and traditional leaders here, the faith leaders, distinguished guests, ladies and gentlemen. Let me start where my colleague from ANETSO finished. Today, we are celebrating World AIDS Day, and we have been called to reflect about three things: global solidarity, shared responsibility, and the need to take action. And I think there is nothing more important to remind us that we continue to take action. We have to take action because we are also commemorating today all the people, family, friends, community members who lost their lives. So I think it is a welcome event because we are commemorating, and we're going to do the candlelight ceremony that we couldn't do because of COVID on the 17th of March. And I think the fact that this year AIDS ceremony is also making us reflect together with COVID-19 is very powerful. And it is very powerful because people fighting HIV/AIDS have been affected, as many of us, all of us. But I think we have to recognize that people living with HIV/AIDS have been disproportionately affected because stigma and discrimination falls harder in that corner. And because today is about solidarity and shared responsibility, we need to continue really pointing on that path. Your Excellency, we were together and with the Vice President, First Lady, and many people here discussing on the 75 years of the UN, what it is the Malawi that we want in the next 25 years, when you are turning 100 years in 2063. And clearly, Malawians spoke when you took the survey, and what Malawians said is you want a country that has universal health access. So it was top priority. And it is not possible to have universal health access and having right to health without addressing the issue of HIV/AIDS. That's some of the important connections that were made in the UN at 75 that I like to bring to your attention very quickly. First of all, If we want to address HIV/AIDS, we need to continue addressing the issue of sexual violence against women and girls. We need to go and eliminate. It's not about reducing, it's elimination. Your Excellency, you have spoken very strongly about that, and we applaud you for that, because it goes together. Second, we cannot ignore the fact, and my colleague from ANASO has already said that we are really beyond target. There are 33,000 people infected every year in Malawi on HIV/AIDS. We should be at 11,000 this year, so it is almost double, if not more. And there are 12,000 people dying every year on HIV/AIDS, so it's not over. That's so important, the call for action. And for that, my second point is about it requires a whole of a society approach. It's not only for government, it's not only for those who are sick, it is really for the entire society, for the stakeholders in Malawi, including civil society, local communities. And I think we need to recognize how strong has been their voice, how engaged they have been in these efforts. And thanks to them and to the voice of the survivors that we are here today campaigning and continue making sure that multi-month dispensing of HIV treatment is accessible, that advocating about the antiretroviral therapy in communities continue happening, and that financial assistance is available so we can continue working with those groups at risk, because HIV response is a step forward in the right to health in Malawi. Your Excellency, through the HIV movement, we have learned a lot on how to behave when we had COVID. And for instance, one of the most important lessons learned that it was very hard for the people suffering with HIV/AIDS is how to confront and address stigma and discrimination. We need to make it visible so we can fight against it. And in that context, we also need to make visible what is causing it. For instance, the need to continue protecting girls and women so sexual violence and abuse does not continue to happen. So we need to continue advocating for more solidarity. So it's not just the problem of those affected, it's not that community, it's not that country, it's a world fight. And that's the reason why the UN has made so importantly a call, and I'm going to quote the UNAIDS Executive Director, Winnie Byanyima, who said, "Our goal of ending the AIDS epidemic was already off track before COVID-19. We must end the social injustices that put people at risk of contracting HIV/AIDS, and we must fight for the right to health." So it is not over. It is about global solidarity. We really need to continue working. Just to end, Excellencies, it is about access to all those medicines that are going to make people who are fighting a life of HIV/AIDS have a lifelong and see their kids growing and their grandkids coming about is possible. We also need to continue fighting for leaving no one behind, as the conductor was speaking about, because the HIV response is not exclusively a health issue. It involves girls accessing to secondary education. It does speak about the importance of prevention, so we need to be able to speak about it and looking at the role of faith leaders as we were coming into the main podium was very encouraging. We need that voices over there to continue speaking. We need the civil society participation, and we need to continue increasing domestic financing towards HIV response. The private sector is a very important partner. We cannot leave them behind because they need to continue being part of the fight, and as well as creating an enabling environment for everyone, especially for what we call key populations. So we cannot leave anybody behind. We need to continue making sure that this is a global fight, is a whole of a country approach, is a world approach. I need to really finalize my short remarks by recognizing the decisive effort of the government of Malawi and the leadership that you have shown in terminating HIV/AIDS. As a country, you have made tremendous progress, and this has to be recognized. This is, I think, Excellency, your presence today with the Vice President and the entire Cabinet shows in an unequivocal way the way in which you want to handle HIV/AIDS fight in Malawi. Very important, recognize solidarity and the work of PEPFAR, the Global Fund, the UN family, and those partners who have made possible providing technical and financial support. This is part of what multilateralism is about, is putting together and raising our hands to fast-track ending AIDS as a public health threat by 2030. We also need to acknowledge the tremendous good role that media is playing by creating awareness on the importance of HIV/AIDS and that COVID-19 is not over. We are just struggling to see how we are going to get the vaccine all over the world. So please continue making sure that this is a responsibility that we take as individuals, as community, as a country, but also as Malawi becoming the global leader that it is in the SADC context, African Union, and in the UN. Our communities, civil society, faith leaders, community-based organizations, the private sector, for continuously speaking out. We really need those voices to remind us that this is a shared responsibility and we have a mutual accountability to end HIV/AIDS as well as to end COVID-19. Most importantly, all people living with HIV/AIDS, for putting a human face to what it takes to really be a survivor and reminding us that one life is too much. We just need to find a way to eliminate HIV/AIDS. Let me just finish by reiterating that communities united by a compassion and conviction to make the difference, by building resilience, finding local solutions to local problems, is the only way to accelerate the 2030 agenda, the only way to realize the right to health and the right to development. Thank you very much. Zikomo kwambiri Maria Jose Torres kuchokera ku bungwe la mgwirizano wa maiko onse apa dziko lapansi, akuti wowo ndi okangalika kulimbana ndi matenda amenewa a AIDS, ndipo ntchito zambiriso zimene zakhala zochitika kuno ku Malawi zakhala zikulandira thandizo lochokera ku UN ndi mabungwe ake. UN chaka chino yakwanitsa zaka 75 chikhazikitsireni, ndipo tikuyankhula pano akufunsa anthu maganizo kuti popeza akwanitsa zaka 75 atsala ndi zaka 25 kuti akwanitse zaka 100 chikhazikitsireni. Kodi tikufuna mu zaka 25 zimene zatsalazi dziko lino lisinthe bwanji kuti lifike pamene ife tikulifuna? Pachingereza kuti the Malawi we want. Ndiye akufunsa anthu, tikuyankhula pano ntchito imene idakali mkati kuwafunsa anthu maganizo awo. Anthu ambiri akunena kuti ife kumbali ya zaumoyo tikufuna ntchito zaumoyo zifikire Malawi wina aliyense, ndi pempho limene Amalawi ali nalo kuti koma zitangotheka zimenezi kuti 25 years from now munthu wina aliyense akhale ndi mwayi opeza chithandizo chakuchipatala, zikhoza kukhala bwino, akuti universal health access pa Chingerezi. Ndi zimene Amalawi akufuna, ndi ntchito imene tili nayo ngati dziko, ngati boma, ngati anthu, kuti ntchito zaumoyo zifikire Malawi wina aliyense. Potero ndiye kuti tikulimbananso ndi matenda amenewa a AIDS. Ayankhula zambiri Maria Jose Torres, koma mwachidule tingotero komanso mosunga nthawi. Ndaona kuti Skefa Chimoto wachuna magitala komanso ng'oma zija amanena zija wawamba. Tikuyankhula pano akuti akufuna kuti ationetse kuti akamati the jamming machine amatanthauza chani. Pamene Skefa akhala kutipatsa nyimbo yake, ndi apemphe anthu awiri awa, Max Ntiwa komanso Amartha Chiwaula, kuti akonzeke chifukwa tiyafuna kuti atipatsire gawo lachiwiri la programu yathu. Skefa Chimoto. Kodi abale kuno ku Mitundu msonkhano maulandira? Sinamve kuyankha kwa mphamvu. Maulandira msonkhano? Achinyamata konse mumakonzeka kukankha kuti maloto asafe? Mwakonzeka kuphusha? Olemekezeka President athu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, olemekezeka First Lady Madam Monica Chakwera, olemekezeka Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima, ine dzina langa ndine Sefa Mlongoti Chimoto. Ndabwera pano chifukwa cha abale anga ali kutsogolowa, poganizira kuti kuthana ndi vuto lina lililonse pa dziko lapansi pano kumayamba ndi kusintha kaganizidwe, pozindikiranso kuti ntchito yosinthitsa anthu kaganizidwe si ntchito ya boma lokha kapena bungwe limodzi kapena mabungwe angapo, koma aliyense pa capacity yake. Ineyo ngati chimkuza mawu, nanenso ndine mdindo oonetsetsa kuti anzangawa akusintha maganizidwe kuti HIV ndi AIDS kutsogoloku idzakhale mbiri. Ndizoona, akuluakulu ena? Chifukwa cha chimenechi ndabwera ndi nyimbo zokankha kapena chinamwa chakuda timba kutsogolo kuno, akuluakulu akapita tichite zafumbi pano. Koma panopo ndabwera ndi nyimbo imene ikukamba nkhani imene ndafotokozayi. Ndiye ndimafuna ndikupempheni kuti mungomvetsera pang'ono, sititenga nthawi yanu yambiri ya. Ifa Malawi. Tigwirane manja kugonjetsa HIV, ili yopsa mpaka lero, nchotsabe miyoyo. Tisaope kupita kuchipatala nyengo ino ya corona, tisagwe mphwayi, tisanyozere, chithandizo chikuperekekabe. Moyo ndi umodzi, moyo sagulisa, tisaseweretse, tiusamale, tisayiwale moyo undi mpamba. HIV. Tigonja, tigonjetsa, tizotenga wona, tiyendere limodzi. Group sound. Kuchokera kummawa mpaka kumadzulo, kuchokera kumwera mpaka kumpoto, kuyambira amphawi ndi olemera, kaya ndi olamula ngakhalenso otsutsa, kugonjetsa Edzi ndi udindo wa aliyense. Tisasiyire awo, tonse titenge mbali. Musalekeze kumwa mankhwala, limbikani, nthenda ikhale mbiyakale. Ine pamazindikira ndimatenga banja lango kupita kuchipatala kukayezetsa ndikoze tsogolo. Pano ndine mfulu, ndimadziwa za mthupi mwanga, ndinalandira uphungu, pano pandikuutsatira. Pano pabwera korona, matenda owopsa, isatiwalitse, muli Edzi kufunika kupewa. Ine monga mfumu ndilangisa mtundu wanga zokayezesa magazi, lidziwe mthupi mulili, zaipira kuchipatala nthawi zonse, popeza moyo uwu ndi mpamba. Okumwa mankhwala, pitani kuchipatala. Oh. Tigwirane manja pogonjetsa HIV, ilipo ndiyopsa mpaka lero, kuchotsa miyoyo. Pita kuchipatala nyengo ino ya korona, isagwe mphwayi, tisanyozere, chithandizo chikuperekedwa. Moyo ndi umodzi, moyo sagulitsa, tisaseweretse, tiusamale, tisayiwale moyo ndi mpamba. Tigonja, tigonjetsa, tizotenga bola tiyendere limodzi. Tigwirane manja pogonjetsa HIV, ilipo ndiyopsa mpaka lero, kuchotsa miyoyo. Pita kuchipatala nyengo ino ya korona, tisagwe mphwayi, tisanyozere, chithandizo chikuperekedwa. Moyo ndi umodzi, moyo sagulitsa, tisaseweretse, tiusamale, tisayiwale. mtima wa munthu. Amalawi, manyazi ndi mantha chotsani, pitani mukayezetseko. Ngati mwapezeka mulibe kachilombo, pitirizani kudzisamalira, komanso ngati mwapezeka nawo, yamani. Amalawi, tigwirane manja pogonjetsa HIV. Tisaone kuchipatala nyengo iyi ya corona. Moyo uli umodzi, moyo sagulitsa, tisaiwale HIV igonja, igonjetsa, igonjetsa, ona kuyendera limodzi. Zikomo kwambiri, Skeffa Chimoto. Tati ndiombere m'manja Skeffa Chimoto. Izi ndiye zatiyimba zija zotchola mwendo ndasiyotaita. Nanga avinaso nyimbo zomwe zingati apa? Awa kuvina zina atu awa, koma amene mukufuna kuvina, walonjeza Skeffa kuti tikamaliza mwambowu ati pakhala dansi ya fumbi pano, ndi osapita kutali ayi. Skeffa Chimoto wabwera pano ndi bandi yonse kuti atisangalatse, koma apa chifukwa cha nthawi wangotipatsa nyimbo imene muli uthenga okhudzana ndi nkhani ya Edzi imene tabwerera pano. Olemekezeka a President, amayi ndi abambo, nkhani ya matenda a Edzi, mwina ena alipo awiri kapena atatu amene akumangoimverabe kwa anthu ena. Mwina m'banja lawo sizinachitike, mzawo sanakumaneko ndi munthu amene ali ndi matenda amenewa, kapena sanatayeko m'bale kudzera ku matenda amenewa. Ngati zingatheke, ndiye ngati zili choncho, tili ndi anthu amene tawayitana malo pano kuti atilankhule komanso atiuze za moyo wawo, kuti titsimikize kuti nkhani sikuti tikungoyikamba ayi, ndi nkhani yeniyeni, ndi nkhani yoti ikuchitika. Ndiyitane Max Ntiwa komanso Amartha Chiwaula kuti abwere kutsogolo kuno atiuze nkhani yawo, koma mwachidule tiyamba ndi Max Ntiwa atafika kutsogolo kuno. Zikomo. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, and Her Excellency, the First Lady of the Republic of Malawi, Monica Chakwera, Your Honor, the Vice President of the Republic, Dr. Saulos Klaus Chilima, and Madam Chilima, all protocols observed, distinguished ladies and gentlemen. It is a great honor to be on our midst to represent young people living with HIV here in Malawi. But before I do that, let you allow me to briefly explain the little background about my life. I am a second-born son raised by a single parent in the remotest area of Chiradzulu. Life was not easy, born in that bondage and raised in the poorest environment. Stress, anger, and self-stigma were killing me daily. In the long run, I learned to trust God and believe in myself. I refused to be defined by my status. I pronounced it as a part of my journey. I changed the page of my life and started working hard in all dimensions of my life. I made it to secondary school, where I learned that I am not different from anybody and I can do anything that anyone can do. After qualifying with good grades, I joined Ministry of Agriculture as a field assistant. Mr. President, last week, when you were crowned as Chancellor of Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources at BICC, I was there graduating at LUANAR with the program of agriculture. Currently, I'm serving the government as an agriculture extension development officer in Chiradzulu. Not only that, I'm as well a commercial farmer. But I'm still working hard and hoping for the good future. Currently, I'm looking for scholarship so that I can go further with my studies, that at least I can be one of the billionaires in the country, so that I can employ some more young people that are suffering out there. My fellow young people, let us not be defined by status. We have the opportunity, we have capacity, we have potential like any other young man in the country. It is possible to be whoever we want to be in the country. The dice is in our hands. Mr. President, young people in the country are suffering a lot. Some of the challenges that we are facing are like this. Lack of secondary and tertiary fees, since most of young people are being raised by single parent or double orphan. They don't have parents, they are suffering, they don't know even where to get school fees. A lot of them are staying idle due to scarcity of job opportunities and minimum opportunity to make loans so that they can start small businesses to earn a living. Places of receiving medical services are not youth-friendly. Self-stigma, stigma and discrimination by peers, as well as lack of nutritive food that is making a lot of young people not to adhere to drugs. It's my humble request to the President of the Republic of Malawi, government sectors, implementing agencies, non-governmental organizations, and all well-wishers here present. Please hear the voice of young people living with HIV in the country. They are energetic, they are very blunt, and full of vision like anybody. But we need your support, both healthy and psychosocial support. As young people living with HIV, they developed the Association of Young People Living with HIV in the country. But we are going nowhere because we don't have enough resources. We don't have funding, don't have enough money that we can go further. Please, may you assist us so that we can grow and reach many, because this is the only hub that will bring young people living with HIV together. His Excellency, ladies and gentlemen, thank you so much for your time. May the good Lord bless you all. Thank you. Olemekezeka a State President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, olemekezeka a Vice President Dr. Saulos Chilima, olemekezeka ogwira ntchito mboma komanso ma diplomats onse, azimayi ndi azibambo. Ineyo ndilankhula Chichewa poti mzanga uja wayankhula Chingerezi. Ineyo dzina langa ndi Martha Malanda Chiwaula, ndimachokera m'mudzi mwa Buluzi, tiye Kalumba, boma lomwe lino la Lilongwe. Ndine wa polisi, ndimagwira ntchito ku Malawi Police Service ngati Regional HIV AIDS Coordinator ku Central West. Ndayima pano kuti ndipereke umboni wanga malingana ndi mmene mwambo uno ukuchitikira tsiku la lero. Ine ndinapezeka ndi HIV 1997. Nthawi imeneyo ndinali ndili ku secondary school, ndinadwala ndili form 2, ndinapatsidwa magazi. 1997 namba kufoka, ndinapita ku Macro, nthawi imene amati ku Mipondo House kukayezetsa. Nditayezetsa anati ndipite pakatha miyezi iwiri. Nditapita anakandiuza kuti ndili HIV positive. Chinali chovuta kwambiri kuti ndichilandire, chifukwa nthawi imene ndimaona kuti wane ndinali mwana onena kuti tsogolo langa lathera pomwepo. Koma chifukwa cha amabungwe amene analipo nthawi imeneyo, kunali National AIDS Commission ndi mabungwe ena, mauthenga timamva kuti atikhoza kukhala ndi moyo. Chifukwa chimenechi olalika ena anandilimbikitsa kuti Baibulo likunena kuti sudzafa mpaka notakalamba. Ineyo ndinagwira mawu ameneyo mpaka ndinamaliza secondary school yanga kuli Kuni Girls. From there analowa ntchito ya polisi. Ndimalowa ntchito ya polisi koma ndinabisa ku status yanga kuti status yanga ili bwanji, chifukwa nthawi imene kusalana kunali kuli kokwera kwambiri. Ndinakwanitsa kupanga training yonse mpaka kumaliza, ndipo ndinayamba ntchito. 2005 ndinadwala, pamene ofesi kwathu anadzazindikira kuti munthu uyu ali HIV positive. Ndimene ndinadwalira, at that time ndinapanga develop TB. Nditadwala ndinakumana ndi kusalidwa kosiyanasiyana monga kwa pantchito. Komabe akofesi kwathu kamene amayang'anira nkhani yokhudzana ndi kachilombo anandilimbikitsa kuti ndili ndi moyo ndipo ndikhoza kukhala ndi moyo mpaka na kufikira nthawi imene ndidzapume ntchito. Ndikunena ichi ngati chilimbikitso makamaka kwa ife amene timagwira ntchito mboma. Ambiri timakhala anthu obisala. Muchifukwa ichi anthu tikumwalira chilungamo tikuchidziwa, tikukanika kupeza thandizo limene lilopezekeratu chifukwa chakudzibisa mmene ifeyo tilili. Ndinabwera poyera ndi cholinga chonena kuti ndithandize anthu ena amene ali HIV positive. Ndipo ndinonyadira kuti mu nthawi imeneyi ndafikirako anthu ambiri kudzera mabungwe osiyanasiyana. Ndagwira ntchito ndi bungwe la National Association of People Living with HIV, NAPHAM. Ndagwira ntchito ndi Manet Plus. Ndikugwiranso ntchito ndi bungwe la International Community of Women Living with HIV, ndipo ndimafikira anthu kupatula ngakhale asilikali komanso ngakhale azimayi ndi azibambo amene ali kumidzi kuti adziwe status yawo komanso aone kuti tikhoza kuyenda bwanji moyo wachilimbikitso. Ndikotheka kukhala munthu ndi moyo wachilimbikitso kufika na amene monga mukundionera ine muno. Ndimagwira ntchito ngakhale usiku kaya masana, ndipo sindigona. Ndikamagwira ntchito, anthu sonse amadziwa kuti ndili HIV positive, chifukwa chotera kuti munthu ukakhala HIV positive umatsatira ndondomeko zimene uyenera kukhalira. Komanso ndimafuna ndilimbikitse ichi: ngati dziko la Malawi, mankhwala alipo amene aotalikitsa moyo, amene ali ama ARV, amene anthu fe tikumwa. Tiyeni tikayamba kumwa mankhwala amene wawa, tisajombetse kuti tisapange develop matenda ena amene akhoze kutitengera kumanda mwamsanga. Tikhoza kukhala ndi moyo, ndipo ine ndi chimene ndinachikhazikitsa kuti sidzafa mpaka ndidzakalamba. Ndili ndi zaka 23, ndili ndi HIV, ndipo ndimagwira ntchito, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti ndidzapuma ntchito ndipo mpaka na ndidzakalamba ndidzaona zidzukulu za zidzukulu zanga. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri chifukwa cha umboni umene talandira kuchokera kwa anthu awiri. Oyamba aja ndi Max Ntiwa, wachinyamata, kulankhula kuyimira achinyamata, komanso mmene amanenera kuti iyeyo ku sukulu anapitako ndithu. Tikuyankhula pano ndi mlangizi wa zaulimi, komanso akuchita ulimiwo as a commercial farmer, ndipo akulimbikitsa achinyamata kuti matenda amenewa sikuti ndi a anthu ena ayi, ndi a wina aliyense, ndipo nawonso ngati achinyamata akhudzidwa, nafenso ngati achinyamata takhudzidwa. Wapereka umboni wake komanso walimbikitsa anthu kuti tisafokere kulimbana ndi matenda amenewa, komanso kupempha boma kuti tatiyeni tathandize achinyamata kuti apeze zina zochita kuti apewe kukhala mchitidwe olowerera kumatenga kachilombo ka HIV, komanso tialimbikitse kumbali ya ulimi kuti azitha kulemba ntchito anzawo kuti azitha kudzisamalira okha. Amene amaliza kuyankhula awa ndi wa polisi, ndipo akuti agwira ntchito ndithu kuyambira kalekale. Anapeza ndi HIV kalekale, anapita ku sekondale, anamaliza, analembera ntchito ku polisi, anatenga, anapanga training, anamaliza, analowa ntchito, mpaka anapano ali polisi momwemo. Kalekale imene anamapeza 2005, amatero kuti mmene amapanga training ya ku polisi, kusonyeza kuti anapeza ndi HIV pakanthawi, koma panopo akuti ali ndi thanzi labwino chifukwa choti amatsatira malangizo onse akuchipatala. Pachifukwa chimenecho, amayi ndi abambo, tiyeni tisafokere kulimbana ndi matenda amenewa, ndi zotheka. Anthu awiri amene anali apawa amatsimikiza zimenezo. Ndipo pangofuna kutsendera pa nkhani imeneyi, mwayi woyezetsa kachilombo ka HIV ulipo pamalo pomwe pano. Pali magalimoto atatu amene ayikidwa kuzungulira malo ano. Mbalimbali-mbalimo mukhoza kupita mwachinsinsi, akakuyezani pompano. Choncho musavutike kapena kuti ankhawa iyayi, pitani akuyeseni pompano pakuperekedwa thandizo limenelo. Pali mavani atatu amene akuyesa anthu kuti adziwe ngati ali ndi HIV. Your Excellency, ladies and gentlemen, we have more on the program, and at this time, allow me now to invite Music Crossroads, who are going to do a performance, and after that, we will get into the lighting of candles that is going to be led by yourself, Your Excellency, remembering that today we are commemorating two events at once, and the other one is the International AIDS Candlelight Memorial. But for this time, ladies and gentlemen, let's welcome Music Crossroads. Limodzi. Amalawi likukumbukira, Amalawi likukumbukira, deni lonse lichilepo kanthu pogonjetsa HIV. Tiyeni tonse tende limodzi. Amalawi tikukumbukira, tikukumbukira, deni lonse lichilepo kanthu pogonjetsa HIV. Tiyeni tonse tende limodzi. Children, music, crossroads, Malawi. Tikukumbukira, tikukumbukira, yose ndichilepo kanthu, ogonjetsa. Yake ndi imodzi. Thank you very much indeed. Music Crossroads, thank you very much indeed. Talenta ombere mmanja mwao, our Music Crossroads. Wow. Simply amazing, simply amazing. If I could give you one piece of advice, Your Excellency the State President, is don't try this at home. This is for young boys like those. Very energetic and talented dancing, and it's quite heartwarming to see such young people taking interest in our traditional dances. And you can see that they're also trying to add in a little bit of some pizzazz to that. So that's really, really exciting. Thank you so much, Music Crossroads, for preserving our culture and making sure that the music of Malawi does not die. We are getting into the candle lighting segment of this event. And for this activity, I will invite Your Excellency to come forward and lead in this exercise. May I therefore invite Your Excellency to come forward and Madam Monica Chakwera to come forward, the Vice President of the Republic of Malawi to come forward, and the Minister of Health to come forward. I will request you to go and light the candles that have been laid out at the center of this place. May you please proceed, Your Excellency. Your Excellency and the First Lady are going to jointly light the candle that is at the middle, facing the same direction you're facing. And after that, I will invite the Vice President to light the candle that is next to him. And then the Minister of Health will also light her candle. For now, the State President and the First Lady are being guided on how they're going to light that candle, after which the Vice President is going to light his candle, and the Minister of Health is also going to light her candle. When you're done with lighting of those candles, Your Excellencies, I'll invite you to remain there as we have more activities to do as part of this. Amayi ndi abambo, tikhoza kuona kuti apa tikuchita mwambo oyatsa kandulo. Mwambo umenewu ndi chikumbutso kukumbukira anthu onse amene anamwalira chifukwa cha matenda a AIDS, ndipo a president ndi Madam Monica Chakwera akuyatsa kandulo imene yayikidwa pakati. Pali makandulo atatu, ndipo a Vice President Dr. Chilima ayatsa kandulo yawo, kenako olemekezeka a Minister a Khumbize Kandodo Chiponda ayatsanso kandulo yawo. Akayatsa makandulo amenewo, ndi apempha kuti ayime pomwepo kuti tiyitanenso anthu ena adzayatse makandulo awo. Mwambo woyatsa makandulo ndi mbali imodzi ya Candle Light Memorial, mwambo umene umachitika pa dziko lonse lapansi, ndipo mwambo umenewu umayenera kuchitika mwezi uja wa Meyi, koma monga tonse tikudziwa kuti mwezi wa Meyi kunali matenda aja a coronavirus atafika pa mponda chimera, ndipo panali zinthu zambiri zimene zimachitika kuletsa anthu kuyenda ndi zina zotero, kotero kuti sikudakatheka kupanga mwambo ngati umenewu. Koma pano zikutheka ndithu kuti tichite choncho. Tangophatikiza lero 1 December, tsiku lokumbukira anthu amene ali ndi kachilombo ka HIV komanso amene akudwala matenda a AIDS, komanso Candlelight Memorial, zonse pamodzi. Pamene ayatsa makandulo amenewo, ndi apemphe a President Monica Chakwera, a Vice President ndi a Minister kuti azungulire tebulolo ndipo akhale moyang'ana kusanja. And as they are doing that, I will invite the following people to come forward and join them in lighting the candles. May I invite the representative of UNAIDS to come and collect a candle and go and light it. When you light that candle, we will request you to remain in front in line with the President and the other dignitaries. The representative for UNAIDS, Nuha Sese, please come forward. The representative for National AIDS Commission, Dr. Andrew Gonani, please collect your candle and go and join the President in lighting the candles. Manet, Mr. Lawrence Konyongwa, please go and get your candle. Manaso, Mr. Maziko Matemba, please collect your candle. When you light it, please remain in front and stand in line with the President. Malawi Interfaith AIDS Association, Ms. Piliranda Ferrankande, please collect your candle and go and join in lighting the candles. MBCA, Malawi Business Coalition Against AIDS, Trizam Kwatiwa, if you can go and get your candle and light it as well. I don't know if we have a representative for DHRMD, Human Resources Management and Development. If you are around, please collect your candle and go and light it as well. NICOM, National Youth Council of Malawi. If we have a representative, please collect your candle and go and light it. National Construction Industry, NCIC. If we have a representative, please go and light your candle as well. Agoko Chiseka, tikupempheninso kuti mutenge kandulo yanu mupite mukayatse. Senior Chief Chiseka, if you can join in, please. If we have a representative of the men in uniform, the one who was appointed to participate in this activity, you are free to go and collect your candle. If we have a representative of the National Council for Higher Education in Che, you are also free to go and get your candle. Amene tayatsa makandulozi tiyime komweko chifukwa tifuna kuti tijambulitse chithunzi pamodzi ndi a President, a Vice President komanso nduna ya zaumoyo. Zikomo kwambiri, tikhoza kukhala. Zikomo kwambiri, tikhoza kukhala. Your Excellency, ladies and gentlemen, allow me now to invite Father Simon Matumbo from the Malawi Council of Churches and Sheikh Nudin Baisi from the Kadria Muslim Association of Malawi to come and offer prayers. Tipemphere. Wolemekezeka ni Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, amene mwatiyenereza kupezeka pamalo ano tsiku la lero, anzathu amene analiyenereza kuti tikapezeke pamalo pano, zikomo chifukwa cha tsiku limeneli. Tikuthokozani Mulungu chifukwa cha utsogoleri umene uli pano wa Tonse Alliance, umene ukusogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera komanso Dr. Saulos Chilima. Mulungu wathu mumatiphunzitsa mu Exodo chapter 3 verse 6 to 8 kuti inu munaona ana anu komanso kumva kulira kwawo ali ku Igupto, ndipo inu munachitapo kanthu. Chomwecho ifenso Malawi kuno ndife osangalala kuti munaona kupsinjika kumene Amalawi amakumana nako pa nkhani yakuba, katangale komanso boma losakomera aliyense. Munasankha atsogoleri awawa. Tikupemphani kuti Mulungu atsogoleri awa mapase masomphenya kuti akakwaniritse zimene analonjeza kwa mtundu wa Malawi. Ndikupempha Mulungu wathu kuti iwo amene amazungulira Mulungu wathu akakhalenso achikondi ndi Amalawi ndi kukonda dziko lino la Malawi. Mumatiphunzitsanso mawu anu kuti Elisha pamene anachiritsa munthu mwaulere, Agehazi anazungulira kuti iwowo akapemphezepo chiphuphu. Nkutheka mudziko muno anthu ena kufuna kusokoneza usogoleri wabwino umene tikukhala tikuonanso anthu ena pompano kuti boma layika mfundo lokatsitsa feteleza komanso mbewu, koma ena akukweza mitengo komanso ena akunamizira network. Tikupemphani Mulungu wathu kuti inuyo mukapereke masomphenya oyenerera kuti katangale ndi ziphuphu zikachotsedwe pa utsogoleri umenewu. Ino mu Yeremiya 1 verse 9 to 10 munamuwuza Yeremiya kuti ndakuyika lero kuti ukadzule, kuthyola komanso kuphwasula, koma ukamange ndi kubyala. Tikupempha atsogoleri amene akusintha zinthu akasinthe ndi mtima wokonda dziko lino. Lero pamene tikukumbukira za mliri wa HIV, tikuthokoza mabungwe amene akupereka chithandizo ku mabungwe oyendetsa mipingo monga Center for Disease Control, ANAC, AMIA komanso HP Plus ndi USAID, kuti mabungwe amene akuyendetsa mpingo Muslim Association, Kadriya Association, Malawi Council of Churches, Episcopal Conference of Malawi komanso Evangelical Association ndi mabungwe ena onse akukangalika m'maboma osiyanasiyana kuphunzitsa atsogoleri a mpingo komanso kulimbikitsa ma expert client ndi ma peer navigators kuti akafikire abambo ndi amayi. Dziko lino mukaliona Mulungu wathu, ambiri amene pezeka ndi kachilombo ndi amayi ndi atsikana, koma amene akumwalira ndi anyamata ndi abambo. Koma pano Mulungu wathu, chifukwa cha uphungu wa mipingo yanu, tikuona anyamata ambiri ndi azibambo ambiri akuyezesa. Kapitirizeni kulimbikitsa mabungwe onse kuti athandizane ndi boma kuti anthu azipita kukayezetsa komanso aziteteze, komanso iwo akulandira mankhwala amwe mankhwala mwa ndondomeko. Limbikitsani mtendere, chimvano pakati pa Amalawi onse komanso atsogoleri wathu, mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuyamikidwa ndi kutamandidwa konse kwa inu Allah, ndinu achifundo, ndinu achisoni. Allah, pa nthawi ino tasonkhana malo ano ndi mutu woyendera limodzi pokumbukira anzathu amene anatisiya ndi matenda a HIV, komanso ndi amene alipo akuvutika nawo, komanso ndi muliro umene tili nawo. Tikupemphani Allah kuti mulisinde dziko lino la Malawi potichotsera muliri umenewu. Tikuzindikira kuti mudayankhula kale mawu kunena kuti palibe matenda amene ali mankhwala. Ngati mukusatira dongosolo lake, matenda awo adzakhala ndi mankhwala chifukwa cha dongosolo limene mukusatira. Allah, tikuvomereza, apaseninso kulimba mtima ndi maganizo komanso kukonda anthu awo, atsogoleri amene akutisogolera dziko lino, purezidenti wathu amene tinapo pompano komanso wachiwiri wake ndi onse akunduna wa zaumoyo Ndi amabungwe onse amene amathandiza dziko lino pakulimbana ndi HIV AIDS, kuti tilimbane ndi kuwongolera kuti mpaka tiyigonjese mdziko lino la Malawi lino, tidzakale mulibe matenda amenewa. Ya Allah, ndi nokha amene mungakwanirise kuti zimene zichitike. Kwa ife toka tilibe mphamvu. Wolemekezeka Purezidenti wathu Lazarus Chakwera alibe mphamvu yokwanira yoti angakwanise okha, koma tasogolera inuyo ndi a vice yawo kuwapasa mphamvu ndi akumbuyo kwawo onse, chidzatheka kukhala limodzi. Pembo, Ambuye Mulungu, chonde, anthu amene amalimbana ndi kusutsa kapena kuwachitangaza anthu amene apezeka kuti ali ndi kachilomboka, Allah, anthu amene omwe atemise mitima yawo, aziwe kuti mawa zili kwa iwowo. Tikale limodzi kuti anthu amene ayesesawa aoneka thupi amene lilili. Inu simunayeseze, simukudziwa amene mulili, ndiye kwaseka amene anayesa kale. Mulungu azakupasani siku lina, muzaziona pakwano zikuchitika. Ya Allah, tikutimba kuti zonse tikusiya m'manja mwanu. Allah, ndi amene mungatipulumuse mulili umenewu. Amin. Tathokoza kwambiri Father Simon Matumbo from the Malawi Council of Churches, komanso Sheikh Nudin Baisi from the Qadriya Muslim Association of Malawi. Your Excellency, ladies and gentlemen, allow me now to invite Honorable Khumbize Kandodo Chiponda, MP and Minister of Health, to address us, after which I will invite her to request you to address us. Thank you, Your Excellency. Ulemu upite kwa a President athu Dr. Lazarus Chakwera, amene ali a President a dziko lino la Malawi. Ulemu upite kwa mayi athu, Mayi Monica Chakwera, mayi wa fuko la Malawi. Ulemunso upite kwa Vice President athu olemekezeka Dr. Saulos Klaus Chilima. Ulemu upite kwa Speaker athu Mayi Catherine Gotani Hara, komanso ndi achiwiri wawo Honorable Madalitso Kazombo amene aliso pompano, Honorable Aisha Mambo Adams nawonso alipo mpano, nduna zonse za nkhaninkhani zimene zili pano, komanso pali ma MP osiyanasiyana azipani zonse. Bwana President, Honorable Ngwale a DPP amene sali a chair a Health Committee alipo mpano, Honorable Harawa Gumba Chang'ana muno, ankhaninkhani amene abwera pano kuti adzakusapoteni bwana, zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa oyimira bungwe la UN, Amayi Maria Torres amene ali pano, komanso ndi ena onse ochoka ku UN family. Ulemu upite kwa Chief Secretary komanso a Secretary for Health Dr. Charles Mwansambo, komanso ndi onse ogwira ntchito ku nduna wa zaumoyo, komanso ku nduna madepartment osiyanasiyana aboma amene tili pano. Ulemu upitenso kwa makhansala athu amene mulipo mpano ankhaninkhani. Ulemu kwa mwini mtunda agogo achiseka ndi mafumu onse ankhaninkhani amene mulipo mpano, zikomo kwambiri mafumu athu popezeka pano. Ulemu upitenso kwa azisogoleri athu azipani zosiyanasiyana, a regional chairman achilondola ndaonanso alipo mpano ndi mamembala onse a Malawi Congress Party, a regional governor a Mitenga a UTM ndi mamembala ambirimbiri a UTM amene ali pano, komanso azisogoleri ochoka ku PP alipo mpano, komanso ndi ena onse amene azipani zimene zimapanga Tonse Alliance, bwana, alipo mpano, Freedom Party, Umodzi Party, onse alipo mpano, zikomo kwambiri pobwera kuno. Komanso ndisayiwale amabungwe osiyanasiyana amene timagwirira ntchito limodzi kumenyana ndi nkhondo imeneyi yofuna kuthetsa mliri umenewu wa HIV and AIDS. Pala anaki alipo mpano, amanaso alipo mpano, amaneti alipo mpano, komanso pali mabungwe ankhaninkhani amene tikugwirira limodzi ntchito imeneyi kuti kodi tipanga bwanji kuti tipulumutse mtundu wa Malawi. Bwana President, ine ntchito yanga mama uno ndiyochepa kwa basi. Ineyo ndiyoti ndiadzutse bwana Vice President chifukwa ine ndachepa. Ngati a Vice President ali pano, ndikuti ofunika akudzutseni bwana nda Vice President athu Dr. Saulos Klaus Chilima. Koma ndisanatero bwana, mundilole mawu amodzi awiri wokha. Choyambirira, ndifuna tikuthokozeni kwa basi bwana President potivomera kuti mudzakhale nawo pamwambo uno. Komanso ndikuyamikeni kwa basi chifukwa kalata imene tidalemba poyamba, bwana President, tinakupemphani kuti mwambo uwu ukapangike ku BICC, koma titalandira upangiri wina ochoka ku anthu ochoka kwa Malawi kuti ayi, komanso tife President kumamidziko tikafuna kuti tiwaone. Titakulemberani kalata bwana President, inu munavomera kuti nthawi zino mudzapezeke kuno ku Mitundu. Zikomo kwambiri bwana President povomera pempho lathu. Chachiwiri, ndifunanso ndikuthokozeni bwana President ndi a Vice President. Chimene ndikuthokoza kwambiri ndi mgwirizano wanu umene uli pakati pa awirinu, umene ukutipatsa chilimbikitso Amalawi, upereka chilimbikitso kwa ife Amalawi onse, komanso makamaka kwa ife nduna zanu. Tumagwira ntchito mwa mdidi chifukwa choti inu anthu awiri mugwirizana mumatiphweketsera ntchito yathu. Pitirizani zimenezi zimene amafuna Amalawi onsewa. Bwana President, lero cholinga chake ndi nkhani ziwiri zokha. Choyamba, lero ndi tsiku limene adakhazikitsa dziko lonse lapansi kuti likhale World AIDS Day. Chachikulu nkuti tikumbutsane komanso tilimbikitsane kuti nkhondoyi ikadalipo. Ngati dziko la Malawi tachoka kutali ndithu, koma ayi ndithu, ulendowu tayenda ndithu, komanso zambiri zachitika mkati mwa ndimemu. Bwana President, koyambirira kwenkweni kumaite chakuti nthenda imeneyi inali yoopsa kwa basi, anthu amaopa kuti akayesetse, koma pano bwana President, anthu akumayesetsa molimba mtima chifukwa amakhala ndi chiyembekezo kuti ola akayesetsa mankhwala alipo. Komanso bwana President, masiku ano olo kuyesetsako kwabweranso modern technologies yoti umatha kugula wekha koyeserako nkupita nyumba mwako. Ngati uli okwatiwa, ndekuti iwe ndi amunako mukhala kuchipinda kwanu, pa bedi panu, mutenga toyesera tanu nkumayesana pamene paja, mulimbikitsana kuti ayi, olo iwe upezeke palibe vuto, ayi, kuchipatala mankhwala aliko. Komanso bwana President, masiku ano, kale pakumwa mankhwala amakhala kamulu, kumwa mankhwala paja mpaka na nseru, mpaka na kumasaza, koma masiku ano bwana President, ayi, kuli mankhwala amene ukangomwa kamodzi mama kucha, bwana President, umachoka kunyumba wako molimba mtima, umakagwira ntchito, olopita kumunda kukalima, kupita business wako, ukagula feteleza wako, kudya katatu, udzoti mankhwala udzamwaso pogona madzulo, kusonyeza kuti ndime yayikulu yachitika pakatipa. Ndiye kubwera kuno kungolimbikitsana Amalawi kuti tiyeni, tidali pa chiopsezo, tiyeni tikayesetse, koma tikayesetsanso tisakhale ndi nkhawa ayi, chiyembekezo chilipo, mankhwala alipo. Bwana President, tikuchokera muliri wa COVID umene ukadalipobe mpaka na pano, koma tifuna tikutsimikizireni bwana kuti ifeyo ngati anduna zaumoyo sitinalolere kuti koma COVID ameneyo asokonezenso ntchito zathu za HIV. Ifeyo timamenyana ndi COVID, koma tinayesetsa kuti aliyense amene amalandira mankhwala amenewa azilandirabe, akhale nawo. Choncho bwana President, ngati kunduna ndifuna ndikulimbikitseni zimenezo. Bwana President, ndifuna ndithokozeso onse amene amatithandiza pa nkhondo imeneyo yomenyana ndi HIV ndi AIDS, makamaka UN family. We wish to register our sincere gratitude and appreciation through Ms. Maria Torres, the UN rep, for the financial and moral and technical support which is given to us as a Ministry of Health and indeed as a country. As you are aware, Mr. President, and also Your Honor the Vice President, almost over 90% of funds which were used to get ARVs, they are from the donor partners. So we want to register our sincere appreciation. We have made so many gains, we have made so much strides towards the fight, and we are winning. But we are winning because of the support of our donor partners. Pomalizira, Bwana President, ndithokoze kwambiri mafumu athu amene timagwira nawo ntchito limodzi pa nkhani imene ya HIV AIDS, komanso ndithokoze kwambiri amipingo amenenso nawonso timagwirira limodzi. Amati denga lowola limafunika kugwirizana. Mafumu, ampingo, tonse nthenda imeneyi tiumenyera limodzi. Nkhondo imeneyi tiyeni tipitirizeni, nkhondo ikadalipo. Mmene tachitira ndi HIV AIDS kuti tifike apa, chimodzimodzi tiyeni nkhondonso ya COVID ikadalipo. Ndiye ndi pempho langa kuti mafumu ndi azathu amipingo, tiyeni tonse tigwirire limodzi ntchito imeneyi, chachikulu kuti titumikire Amalawi. Pomalizira penipeni, Bwana President, ndifuna ndithokoze kwambiri Martha and Max, ana athu amene anabwera patsogolo pathu, amene atipatsa chiyembekezo, amene atipatsa kuti tilimbe mtima, chifukwa adakalipo ena akukhalabe ndi mantha kuti kodi ine akanipeza, kodi nditani, kodi kazikhala bwanji? Ayi, awa taona akhala kudwala zaka 20 chakuti, koma taonani aoneka bwinobwino, agwira ntchito zawo. They are productive citizens of this country. We thank you so much for the courage which you have shown us today. Nkhani ndiyakuti tiyeni tisiye kusala azathu amene apezeka ndi matenda amenewa. Bwana President, Her Excellency mayi wa fuko lathu, Your Honor the Vice President of this country, it is my humble duty now to call upon the Vice President to address us. Thank you so much. Olemekezeka Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President a dziko lino la Malawi, olemekezeka Madam Monica Chakwera, a First Lady akuno ku Malawi, Honorable Khumbize Kandodo Chiponda MP, anduna azaumoyo, nduna zonse zilipo mpano, a Speaker komanso ma deputy, magogo onse mulipo mpano, aphungu osiyanasiyana, mwachidule tingotero kuti maulemu onse akhale m'malo mwake. Ine zolankhula ndinalibe, koma popeza anduna azaumoyo andipempha kuti ndigwire ntchito, ntchito yake ndiyadule kwambiri. Ndisanayitero, Your Excellency, kungonena mawu amodzi onena kuti dzimvere mtolo. Apa maumboni aperekedwa, mauthenganso aperekedwa, ndiye tonsefe aliyense payekha payekha titamvetsera mauthenga aperekedwa pano, titengapo mbali. Tisangoti tinapita ku mwambo ku mitundu pa sukulu unali wabwino, koma kunabwera auje, kunabwera auje. Koma uthenga umene waperekedwa pano tiumve ndipo tiugwiritse ntchito kuti titeteze miyoyo yathu. Ndi mawu amenewa, modzipetsa ndi apemphe ya President a dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, kuti atilankhule kummawa kuno ku mitundu. Your Excellency, sir. Zikomo kwambiri, zikomo, zikomo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady. of the Republic of Malawi. Your Honor, Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotani Hara, MP, Speaker of the National Assembly, and the Deputy Speakers present. Honorable Khumbize Kandodo Chiponda, MP, Minister of Health, and all the Cabinet and Deputy Ministers here present. Ms. Maria Jose Torres, United Nations Systems Coordinator, and all the stakeholders here present. Dr. Janet Banda, SC, Deputy Secretary to the President and Cabinet, and all the senior government officials here present. Mr. Maziko Matemba, Chairperson, Malawi Network of AIDS Service Organization, MANASO. Your Excellencies, heads of diplomatic mission, and all members of the diplomatic corps here present, all the partners and members of the Tonse Alliance, Honorable Binton Kutsaira, Member of Parliament for Lilongwe Msinja North constituency, and all the members of Parliament here present, including those committee members, the National AIDS. Senior Chief Chisega, Agogo, and all the traditional leaders here present, Apostle Mike Chisale, officiating clergy, and all religious leaders here present, Mwapaderadera, Max Ntiwa, Martha Jwaula, ndikuthokozeni kwambiri ulemu wanu. Skefa Jimoto ndi anzako oyitanidwa nonse, amayi ndi abambo, anyamata aluwana na achinyamata aluwana. Uchita kuyitanira kuti ife pano ndi azanga media ndilankhula pawiri, ndilankhula mchingerezi, ndilankhulanso mchichewa, nati nneneletu kuti nsayiwale. Today is World AIDS Day, and we get to commemorate it through this International AIDS Candlelight Memorial, as well as officially launch the World AIDS Campaign and Malawi's National Strategic Plan for HIV and AIDS. Having started in 1983, this memorial is one of the world's oldest reminders of the many lives lost to AIDS. It is also an opportunity to honor those dedicated to helping people living with AIDS and affected by HIV. Over time, the memorial has played a major role in bringing people together to fight against the spread of HIV and against stigma towards those who have it. Similarly, the World Health Organization set December 1st as World AIDS Day, aimed at bringing together all people around the world to sustain awareness about HIV and AIDS prevention, treatment, as well as care. I'm therefore pleased to lead you all in commemorating this World AIDS Day under the theme, Global Solidarity, Shared Responsibility. As you know, shared responsibility is one of the tenets of the Tonse philosophy that guides my administration's approach to governance. And I am delighted to see this reflected in our approach to fighting HIV until it is eliminated by 2030. I understand that this 37th Annual International AIDS Candlelight Memorial was initially slated for the 17th of May, but was postponed due to the fresh presidential elections and COVID-19 pandemic. This scheduling disturbance is itself a reminder that our fight against HIV happens in a world fraught with other dangers and threats, which calls for greater vigilance to ensure that the gains made over the last 4 decades are not lost. In 2015, Malawi government subscribed and committed to the 90-90-90 treatment targets set by UNAIDS, which envisions 90% of all people living with HIV knowing their status, 90% of all people diagnosed with HIV being on antiretroviral therapy, and 90% of all people receiving antiretroviral therapy having viral suppression. Malawi's performance in this pursuit has been stellar. As of June 2020, we were already moving towards achieving the 95-95-95 targets set for the year 2025, because currently 91% of people know their HIV status, 87% are on treatment, and 94% are virally suppressed. Going forward, my administration will continue advocating for better and optimized treatment regimens for people living with HIV. It is through these deliberate strides that the elimination of HIV by 2030 as a public health threat is an achievable goal, but we cannot afford to be complacent. I'm disturbed to learn that new HIV infections are increasing among our adolescent girls and young women. My administration is therefore committed to protect the rights of adolescent girls and young women, as well as boys and young men. I will make sure that the policies are in place to empower adolescents through increased access to various life skills programs and education. I believe it is important for us to reinvigorate HIV prevention efforts and fast-track implementation of strategic interventions to stop the spread. It is for this reason that I have taken advantage of this commemoration to launch the National Strategic Plan for HIV and AIDS, which will run from 2020 to 2025. This is an overall guiding framework to fight HIV and AIDS for the next 5 years. I therefore urge all stakeholders to support the implementation of this plan. In a special way, I'd like to thank the United States government for its support through PEPFAR, the Global Fund, the UN, and other partners in the fight against HIV. Lastly, I would like to take this opportunity to call upon all you Malawians to take full responsibility to protect yourselves and those around you from getting HIV. We must take on this fight together in the spirit of Tonse. I am personally grateful, having served for 6 years at the beginning of the National AIDS Commission as a commissioner. We transited From the National AIDS Control Program to the present National AIDS Commission. And I have been involved, and I still want to be involved, even through the ministries that I had led before I became president. Let us fight this. The battle is winnable, and we will win. Thank you for listening. Amayi ndi abambo, ndifuna ndithokoze kwambiri chifukwa lero ndi tsiku lopambana, tsiku limene dziko lonse lapansi lidakhazikitsa kuti tizikambirana nkhani ya HIV, nkhani ya AIDS, kukumbukira anzathu amene adatisiya monga mwa mwambo umene timachita apa kumayatsa makhandulo aja, komanso tifuna lero tikhazikitse ndondomeko yatsopano imene itithandizire tonse kuti tilimbane ndi matendawa kuyambira 2020 mpaka 2025. Ni ndondomeko imene tikhazikitse tsiku la lero. Koma kuyambira 1983 kukumbukira tsiku ili zakhala zinthu zotikumbutsa nthawi zonse kuti matendawa nzenzene abale bathu adapita, komanso ndi mwayi wakuti tikumbukire kuti tithandize anzathu amene ali ndi matendawa komanso amene takhudzidwa ndi matendawa. Chifukwa chake tifuna tionetsetse kuti nkhani yosalana, nkhani yomanyozana, nkhani imeneyo idatha. Chifukwa chake lero pano mnyamata uyu Max akulimba mtima kutilankhula tonse kuti palibe chifukwa chakuti munthu uzinena kuti moyo wanga wathera pano kamba ka matendawa. Ngakhalenso mayi uyu Martha anatitsimikizira kuti moyo ulipo, ndipo iye akuti ine ndiye ndachita kulumbira kuti nkamba, chifukwa tonse tiyenera kuti tidziwe kuti tikamakumbukira tsiku ngati la lero anthu onse nkubwera pamodzi, cholinga nchakuti nkhani iyi isayiwalike, tiziganizabe zakuti tipewa motani, koma titsimikizenso kuti mankhwala alipo komanso kuti tizisamalirana motani. Chifukwa chake nakondwa lero kuti mutu ngwakuti tonse pa dziko lapansi tigwirizane komanso tonse tikhale ndi udindo umodzi, chifukwa izi nzimene zikutsimikizira kuti wosalekera munthu mmodzi kuti ndiye achite zinthu ayi, koma kuti tonse tichitire pamodzi. Tere kuife tikamanena kuti chiphunzitso ndi machitidwe ya tonse ngofuna kuti wina asatsale kumbuyo, muja amalankhulira wa United Nations, ife tifunanso kuti wina asatsale pambuyo tikamakamba za nkhani imeneyi. Angakhale kuti izi timayatsapazi zidafunika kuti zichitike pa Meyi, koma mwadziwa inu kuti ife tili pa mavuto a COVID, koma nthawi imene ijanso panalinso nkhani za masankho, zinthu zija zidadzayikidwa kuti tichite lero pamodzi. Izi zikutikumbutsa kuti polimbana ndi matenda wa HIV ndi AIDS tili kudziwa kuti nkhondo zina sikuti zatha yayi. Nkhondo ya COVID, matenda a corona, akutionetsera ndithu kuti mavuto akadalipo, koma mavuto sikuti atigonjetse, ifeyo tilipo kuti tigonjetse mavuto nkuthana nazo zonse zimene zilipomboneza pa moyo wapansi pano. Chifukwa chake Pomalimbana ndi vuto ili, tisayiwale kuti mbali nayi kuli mavuto ena. Mavuto onsewo ngofunika tithane nawo. Cholinga chake nchakuti zimene tachita kuti tifike pamene tafikapa tisaziyiwale, kuti nkhondo imeneyi tili kupambana, koma ena talekelera, wena chifukwa cha chikhalidwe choyipa chomagwirira vana, chomagwirira atsikana, chomagwirira azimayi, nkumagawa matendawa munjira yakuti aliyense akhale pa chiopsezo. Machitidwe a mtundu umenewo ndi machitidwe osafunika kuti apitilire mpang'ono pomwe ayi. Zimenezi zilipangitsa kuti angakhale tikunena kuti tachita bwino kolingana ndi mapangano amene tidachita 2015 kuti tifuna 90 90 90, ndiye kuti anthu 90 pa 100 akhale onse atayesedwa bwino, akudziwa kuti kodi ali mmatenda akapena ayi. 90 pa 100 akhalenso akuti akulandira mathandizo. 90 pa 100 waonetsa kuti akugwira ntchito bwinobwino popanda chizindikiro china chilichonse chakuti ali ndi matendawo. Dziko lino lachita bwino koposa, kotero kuti angakhale pali cholinga chira pa 2025 kuti likhale 95 pa 100, 95 pa 100, 95 pa 100, ife ziwerengero zinazi zapyola kale, chifukwa amene pamafika pa Juni ndiye kuti 91% akudziwa, komanso 87% akulandira chithandizo, ndi 94% osaonetsanso mpang'ono pomwe kuti ali ndi matendawo, chifukwa akugwira ntchito bwino kutumikira Amalawi anzawo ndi kukonza dziko lino. Tikufuna zimenezi zipitirire, koma wosatayirira ayi, wosamayika moyo wa mzako pa chiswe. Phukusi la moyo sakusungira ndi wina ayi. Tiyena aliyense tipitirire kukhala wanthu wodziteteza ndi kufunira anzathu zabwino. Tikufuna pokwana chaka cha 2030 idzakhale mbiri yakale kuti kunali matenda ngati ameneyo. Chifukwa chake ife tifuna tipitirire, boma lino lifuna lionetsetse zachibwana, zachisembwere ayi, sitikufuna. Mapolisi, ndondomeko zimene tikufuna kutsatirazi, tikufuna kuti aliyense athandizike. Msukulu zathu ana aphunzitsidwe chikhalidwe, m'midzi yathu ana aphunzitsidwe chikhalidwe chabwino, m'maofesi anthu aphunzitsidwe chikhalidwe chabwino. Aliyense akhale munthu wakuti akudziteteza komanso akuteteza mnzake. Ndondomeko imene tikhazikitse lero, ndikupempha aliyense wa ife tigwirizane kuti tikwaniritse kuchita zimenezi. Nkhondoyi njatonse, koma tipambananso tonse, wina asalekere mnzake ayi. Chifukwa ndifuna kuthokozana Amalawi nonse chifukwa chakuti mwaseza udindo umene ukhala wanuwanu, ndipo aliyense wa ife tikagwirizana tizipambana limodzi, tizipita chamtsogolo limodzi, aliyense ali wathanzi. Mwapaderadera ineyo ndikuthokoza chifukwa mmene timachoka ku bungwe la National AIDS Control Program nkuyamba kukakhale bungwe la National AIDS Commission, ndinali mmodzi mwa makomishona oyamba. Ndatumikira mbungwe limeneli zaka 6. Ndakhalanso ngakhale ndili pa mpingo kuthandizira, monga wonse aja taona mipingo ndi azipembedzo osiyanasiyana, mabungwe osiyanasiyana, kuti anthu azipeza malo oyesedwa. Tinakhazikitsa mu city ya Lilongwe malo ankhaninkhani, ngakhalenso kuyamba chipatala chothandizira anthu otere, nkumapititsa wena ku zipatala kuti athandize apeze mathandizo, chifukwa tidadziwa kuti nkhondoyi ndi aliyense wa ife. Ine ndili wokondwera lero kuti lero tikhoza kumakhazikitsa polisi yatsopano yoti tisunge zaka 5 zobwerazi, komanso kuti ndikhoza kukhala pamwambo uno wapadera wokumbukira vuto limeneli pa dziko lonse lapansi. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo chifukwa cha kuchereza kwanu. kwambiri. Tathokoza, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Olemekezeka President, tathokoza chifukwa cha mawu anu. Pano tsopano tione mwambo opanga launch the National HIV AIDS Strategic Plan ija inanenedwa ija. Monga ananenera m'malonje awo a President kuti akhala akukhazikitsa National HIV AIDS Strategic Plan, ino ndi nthawi yoti mothandizana ndi anduna za umoyo, Honorable Khumbize Kandodo Chiponda, akhazikitse strategic plan imeneyi. Ndipo limeneli ndi buku ndithu limene lalembedwa bwino lomwe kuwunikira mmene dziko la Malawi lingagwirire ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS komanso kuchepetsa kufala kwa kachilombo ka HIV. Alikutira bwino lomwe buku limenelo komanso ayika ribbon imene a President adula kutsimikiza kuti tsopano ayikhazikitsa strategic plan imeneyi. Ndipo pano olemekezeka nduna azaumoyo akuyimasula kuti apatse a President kuti aonetse ku mtundu wa Malawi ndondomeko ya mmene dziko la Malawi ligwirire ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS komanso kufala kwa chilombo ka HIV. Ndi imeneyo strategic plan nthungululu komanso m'manja mwake. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha kukhazikitsa strategic plan imeneyo olemekezeka President. A President, tikadanena kuti tikwangule tinyamukepo, koma tili kuno nkochiseka kuno. Ndianuza kuti madzi achita katondo kuseliku. Ndiye tiyitana magule awiri atatu amene tinakukonzerani, komanso ona kuti mbunde zakonzeka kuti zilionetse luso lake pompano. Mitundu Network Chintali, ndikuyitaneni kuti mutsegulire bwalo limeneli, koma tichita mosunga nthawi chifukwa palinso zina zimene a President afuna akachite. Malawi Girl Guides mubwera akamatuluka a Mitundu Network Chintali. Mitundu Primary School Choir nanunso mukonzeke mutipatse nyimbo yanu ija mwansanga. Kenako ufuna kumadzi alowe apa m'bwalomo, titseka ndi mbumba zonse, kenako tiamasula a President kuti akhoza kumasuka. Pa nthawi ino ndiloleni olemekezeka President, amayi ndi abambo, ndiyitane Mitundu Network akuti iwowa atikozera Chimtali. Mitundu Girl Guides mukhale pafupi chifukwa inu mulowa akamatuluka a Mitundu Network Chintali. Tingokumbutsana kuti pamalo pano.